Don atum, lahai atum pai-ing pai-pi lo ma itum aphan. Isi ahemtun kimlo pulo tangte pai-ing kai chen chete. Ladak buthui buphu phakleng jat ason ladak labangso pai arlo ke chulappo. Lason thakthak si pini arni ilitum Karbi Anglong arlo tame pini arni ilitum aphan pai-ing kai pichen thekthe. Labangso sentiment apotsi pini ilitum chingrum nangkok don atum. Tangte kopi akehoi atumlo, kopi akethe kere atumlo, kopi MP atumlo, kopi MLA atumlo. Khei aphan kerai thekthe, havar apat aphan kerai thekthe, MP, MLA, MDC ke kopi akamlo. Tangte lapuson ilitum aphan hor ok kime pen ilitum aphan nangpudunbomji ma? Khei pen khei nangparcherbomji ma? Lason atum dodunbom nangpo ma? Lapen Chomang pen, Garo pen, Bihari pen, Bongali pen itum aphan nangpacherbomji lang ma? Lapuson ilitum chechakbom nangji lang ma pini arni? Ma chechak lang ma rat atum? Neli ke lasi kanangji. Chomang atum ta beha bepar nangpaklem nang, hidi kumei nangpaklem nang, amethang ahok apot papidun nang, hlung nangji pu kali. Seta ilitum apai nangpithir pinon, ilitum apai angkang nangrak pichen non, ladak ke ne pai, ladak ke ne puta nangthik pichen non, labangsi ilitum kenangji. Lasi kedamtang chuning aningkan Karbi Anglong team atum ladak Umkhirmi kapathu along klang along ilitum aphan kechak tekang alam tingne atlo ma rat atum? Halabangso alam pini arni anta, halabangso a-reply pini arni anta Karbi Anglong arve kethe atum nangchak jongjong pathubok labangso alam, labangso alam papalam det. Labangso alam apot pini arni nelitum akahoi pen rat aphan kapangrumji nangkok ke lahai lo. Jongsi kedamtang aningkan labangso alam chak Khatkhasla along police station nangpipo, nangkimpo, Mukroh along BOP nangkimpo, lapen development ason ason, tovar daru tame, melang tame nangpipo. Labangso alam chak pini arni anta ison nat ke kipipleng abaidet. Jongsi peplenglo pulo tangte alangtum aphan labangso alam ilitum chini. Jongsi nangpiplenglo pulo tangte rat atum ahirjume pen kelong thuji. Kapathudun along tame alangtum haibomji. Jongsi kali pulo tangte ilitum aphan akechak alam ilitum ta pathan nangkok tu. Alangtum akari akam ilitum tame papleng longledet tu. Jongsi ilitum akari akam labangso ahoi along pillar nang-e thekthe, police station nangbi thekthe, development ason ason nangbi thekthe, lapen Mukroh along BOP nangbi thekthe pulo tangte, non kelongji election ke simetang detsi pulo election ke nangpi. Mapi ma rat atum? Vote pi ma rat atum? Jongsi election thurji pulo tangte labangso alam ajat aparty le nangdotun tame, ajat aparty le vang tame, labangso akam jongsi nangpithun thekthe pulo tangte election ke vang tame seta nelitum nangpithun the. Election nangpi thekthe. Kedamtang Mulaber polling station ke, Mulaber along kali, Pisir alongsi dolo, Pisir along pen Chomang atum nangphlung phitlo, Mulaber. Mulaber along tame non vote jokjedetlo, Chomang atum. Karbi atum si hadak vote jokchot. Kopilo kemethek? Kopilo kemethek? Than nangve thek. Netum pada nangpinon, vote nangpi thek pulo tangte. Vote nangpi pen netum ke, pima neli biji neli lo. Nangpithi anjima. Netum Karbi akhei pu nanghok hede anjima. Pima neli biji, neli non, Karbi Anglong arve kethe atum. Seta netum labangso akam nangpichun pipe tik ke, netum ke vote nangpipe jat lahelo netum asimelo. Pi apotsi Chomang pen itum charvu nangverlo? Pi apotsi Bihari atum pen charvu nangverlo? Pi apotsi Bongali pen charvu nangverlo? Tumpreng along, Nagaon district along ahoi pen alam pi apotsi charvu nangverlo? Pi apotsi Nagaland along ahoi alam pen Naga atum pen charvu nangverlo? Pi apotsi Meghalaya pen Chomang atum pen charvu nangverlo? Chomang atum ta hinone, Karbi atum ta hinone, hem isi, dhorom isi, khei isi, inglong aso isi. Pi apotsi nangpacharvu lailo? Karbi Anglong arli kethe atum, minister atum, MLA atum, MP atum, kechokche apot kalima? Ahoi adai itum aphan nangthik pinon, paining kai pichanon. Chomang atum pada pachini dak non. Je ladak anke Karbi Anglong lo, ladak anke Assam kejut lo, ladak anke Meghalaya kejut lo. Nangpachini dak non itum aphan. Jongsi nangpachini dak thekthe pulo tangte, non kelongji election ke itum akahoi pen akemang, rat pen akemang ke itum election lason son ke itum jat asong le vangnon, jat aparty le vangnon, itum vote ke nangpi thekthe. Itum election boycott ke. Itum election boycott ke vang tame. Election officer atum ta vang tame. Jat atum ta vang tame. Seta itum vote nangpipe. Kopi apot? Itum ahoi atum aphan nanglang thekthedetlo ma nangtum? Jongsi nanglang thekthe pute surrender dak non. Jongsi nangpi un-e pute pudak non. Netum do aling doji, dam aling doji, dam aling dam doji. Mane itum Karbi akhei kalima, Karbi Anglong team atum alam chak pen langdam tangte, netum chokpiklo. Sar Tuliram Ronghang aphan ta, Rina Baideo aphan ta chokpiklo. Seta pini arni ketheklong kopilo? Piyo piyo pen abangke, ahoi abangke, Karbi Anglong 10,000 square kilometer do, out of 10,000 square kilometer ke pini arni 8,000 bak si bitor do don atum. Tangte lapuson ilitum duklik bom nanglang ma? Ahoi nangchikom bomlo, longri amikri pini nangli bomlo. Labangso longri amikri kiven ke kai komatlo don atum? Pini le, pini arni labangso longri ke kaningri. Komatsi labangso longri kaningri apot kirai dunji, amikri kivenji, nangli pen neli chot. Jongsi pini arni Karbi Anglong team atum ladak Khermi lapen la polling station phli arat aphan nang hon duk pulo tangte, lahai hui development ahormu nangpinon duk aphan. Karbi akhei chingthur nangji pulo. Kopi apotsi Mukoilum along Central School ta pini arni patang thekthedetlo? Rat ta chingthur nangji pulo, Karbi akhei paphrang bom nangji pulo. Ladak bang akhei ave, Karbi akhei angsi. Pi apotsi labangso school nang kin patang thekthedetlo? Chomang atum Meghalaya pen labangso scheme, Urban Road labangso scheme pen nangkeklem, Karbi Anglong asor pini pi apotsi chinidunledetlo? Lahai ameri hi apu ta katharle lapa. Karbi Anglong asor pi apotsi chelang thekthedetlo? Lapusi pini arni pen itum sime tanglo. Jongsi lahai akam nangpapleng thekthe pulo tangte, next election ke netum ke vote ke nangpi thekthe ke ningje daklo lapen sime detlo netum la polling station pi arat ke. Okay. Ladak arat det ke theklong kali. Neli ta thekdun longveklo lake. Laso kachechak abang ke pirthe kephang jutlo. Laso kachechak apor abang papleng dunde apotsi neli ta neli sodunglo. Non itum lang sina. Pini laso amei pen lapen itum chere nangji. La border aputhak pulo amat itum kali kalang lang lang ye khabar ta nangne. Athe lake border ke itum isi sensitive issue apotsi pini ilitum angbong ladak ilitum ke laso amei kimi ke komatne achomang aphan mane Khasia mane Jaintia aphan itum Karbi Anglong pen deport nangji, dak pen plung nangji, laso amei ilitum kimi kali. Puvoiphit seta kaheno dak komatne a third force atum abang ke penap jongsi Shillong along jongsi Karbi Anglong ke chomang aphan kiplung a-meeting amei si kebi pu komatne mane dak pachethang pulote la kasiksak doji. Apotsi pinso amei pen masi neli Lo Charli Asong a-president pen si clear lo, thandak lo, lake komatne aphan itum kiplungji, labangso amei kali lake, labangso amei abangke nelitum kachetoidun laso kachepathivek Arleng kethe atum dak nelitum aphan kenangsot asai nangklempipedet aputhak, laso ning kipung amei si itum dak pilo. Lasi itum chetheklonglo, border along sitame kedamtang ningkan 2019 aningkan Karbi Lo Charli Asong atum pen, lapen dak Jirikindeng arat atum pen itum thurpaksi, haladak itum Assam government aphan memorandum pilo, halaso ta, halaso pilo, je ladak Karbi Anglong, West Karbi Anglong je la border kali, Meghalaya border lapu ta do, lapen ha Rongpangdong anat ta do, ha Amri anat ta do, lapen ha Nagaland anat ta do. Lahai a border abangke immediate boundary, interstate boundary abangke kim nangji pusi haladak ta mention dundak. Lapen hala Hatkachla pulo ma kopilo ma, halaso adim a BOP ta puthot kimdam hoi pen Assam a Home Department atum nangchirui duru, laso aputhak ta non amat chikim dun nangji pusi hadak mention dundak. Lapen ladak basic development, roads, electricity, water supply, lahai ahormu ta ladak pi nangji pu haladak ta itum mention dundak. Laso ateng pensi government atum ta nanghanglo. Nanghang pen chingvai damlo. Mo ejong Phangcho asangho ta thandaklo. Nelitum dunlo. Chingvai damlo. Seta pini anta laso alam ke lake bang e anghu anghu kechepadam alam si mande. Lasi pini abangke neli ning thelo, neli ning charong, je pini Karbi Anglong, Karbi Anglong, West Karbi Anglong, pini Karbi Anglong pusi pudun longbom, kopi apotlo lake, lake pini Umkirni arat pen danglok la border along kedo-an atum karjap thip ajoksi pini Karbi Anglong dochotlo. Lake nanglitum aphan pini neli dak nangpi pangdaklo. Nanglitum karjap thip ajoksi pini abangke Karbi Anglong pu dobomlo. Lasi pini border pen hangtan kedo atum an, laso longle phelang, laso sentiment, kachirai nangji sentiment abang komsong songsi theklongbom. Lasi nanglitum pini laso amei kebi thek pen, laso anuttin abangphutin aning along, laso aning ka, laso lamthe longri longpat mate longle phelang kachinghon, labangso a sentiment kapele thek abangke pini laso amei ke ta isonglo pusi neli matha. Lasi ekdom chini nai, mo ejong pulo, kaprek speaker atum ta pulo, je ladak abangke, laso kachesong ke, pini ladak neli ta kamatha alamlo. Mo het pen jong, neli tovar pen ta nangmathabo, lapen neli ri tanglo tum nangchingvai. Amei ta kosonlo ne pi komarli. Thangta chinine lang. Kopi a-angle pen tong amei kebi ne. Political a ground pen tong kebi ne. Ma koson netum chinlang, tame dak vanglo, aphi chinilo. Lasi neli kachiningri kangtung le lahelo. Election nangkelelo don atum. Election nangkelelo, apotsi non apor helo, non election aphrang aphrang helo, la election kethurdun arleng kethe atum kachingki menei apor. Latum ke chingki menei aporlo non ke. Latum ke nanglitur kuk sita la non apor katil. Apotsi nanglitum chere peme nangji, non labangso amei dodet pen amat, penap penapdik pen abangke, nanglitum abang ta dak political a party putu kachingvung laso abang klemthulang pulote, laso border abangke ansose si ale ale. Lasi itum abang chinidak nangji dak ke. Dak chinidak nangji abangke lahelo, pini pudak nangji. Direct si itum pu nangji. Nanglitum ke non itum kedobom ke Karbi Anglong along charibom, state along charibom, central along charibom pulote BJP a government lo. BJP a government aphansi pudak nangji. Nanglitum jongsi next election chepehai alang pulo tangte, rat akam nangklem pinon, kali pulo tangte, nelitum ke BJP pu ajat aphan ke vote nangjokje pu abangsi ningje dak nangji. Athe abangke latumsi government dobom. Latum government dobom aphan si itum therthe pulote, kaprek aphan ke therthe ale dodetpo. Lasi pini pen, laso amei along pen ato han itum neli kangtung lahelo. Nanglitum non election apor ahut abangke, muke thanbang juela. Parlin parlo. Amuka ke, ha komane aterangpi ke neli pinu arong lo, ha mane arong nang sang lo ke lake, nelitum hem bang isi lo pu amat, si pitu ret lo pulote, nanglitum kachesong ke, an arni arve, an itum arni arve chapsi, korten, laso kachesong abang ke, nohok ta neli pudam tu. Lapen neli ke, pinso amei along than kangdak lo, Karbi Lo Charli Asong atum election thurte. Matha nangne, neli Samson Teron, neli ke, dak a constituency pen, KSA amen pen election nangthurji aphan kali. Seta, Karbi akhei reng nangji, Karbi Anglong aphan dover nangji pu, labangso aphuthak apotsi, nelitum ta pini, so amei along nangdunlo. Border EM Rupsing Teron, ilitum a MAC Rina Terangpi, alanglitum dak Umkhermi vanglo. Halabangso arni, ilitum Umkhermi atum asor atum si chitinilo. Halabangso arni, penang an chiton pulo, penang an chimhon saisai lo labangso arni. Lapen ke Rina Terangpi ilitum a MAC ta chechak tekang si Karbi Anglong team aphan chevanlo. Tebonta ilitum aphan kechak, bukan kechethan ason aksak si dak development lapen ke adui ahoi longle keraikomji aphan lapen ke police station alangli methang amatsi Umtang adelong akung along, aphutang along, police station bipo pusi alangli pulo. Hamphang asong pu chethak thepinra, amuk ke keja KSA, amuk keja KSA pu chipupe pinra, arnisi bak prapjin pa nanglitum inglong pho KSA punon, ri chikip punon, lapen kaprek kaprek pine KSA dolang punon, nanglitum chingvai chingsai pen arnisi vet pini ason arat pen nanglitum puthot, nanglitum akeja pen pangrum tu pen la border ahavar aphuthak nanglitum sorkar aphan kether padupon nangji, lapen kether paduponji pusi neli pi nanglitum aphan ningtheponlo. Lasi choningri lo alanglitum aphan, neli ningthe, labangso border ahavar keraikom lake Umkhirmi aphan kerai chot kali, lake entire Karbi Anglong aphan, entire Karbi arat aphan, Karbi akhei aphansi labangso kachesong pinak pusi nanglitum prapjin pen arnisi arni hot pen government aphan kapachini, sodak pen kapachini, labangso asai deng polo pote government atum kaphere doji. Lapen isi alam, ilitum ladak chethanlo, politics alam chethan nangne pu aphi setame, nahok pen le chethan seta ha kejut ke nangli neli laso alam pichun neli dak di. Ilitum ke athak pensi a pressure pi-un chot, pini ilitum amei dolo, labangso amei government la arju nangji. Lasi ilitum pu-un chot di. Lasi nanglitum akemang aphan neli mata pulo, manpeng pilo. To, la border chunche tik ke, dak nong-e somse tik ke, vote pidunde pulo, labangso kemang dak mepiklo, lapen ako nanglitum, non pini ladak chotprong arat do-an pen, ako penang arat aphan pachini tonei abang ke lahelo, ilitum kachetoidun hala konatma non vote kipidunji lang atum aphan, nanglitum pen setame jirpo jirpi ahin pen, anane dampri dampro chetonglo setame, mate hat bojar along chetonglo setame nangtum kethan thunei alam abang ke lapuson. Non ephrang pen anke songjapi songjapo, council, assembly along lapen Delhi alongsi chetoidunji pulo tangte, ilitum lapuson chingvaipon nangji, je alanglitum ilitum aphan hor ok pen nangkebai a leader aphan ke ilitum kroikredet nangji komarli pu nanglitum pen dak pen pachinipon nangji. La-an lote ilitum akemang ason, ilitum kamatha ason, la-an si pleng damji. Ilitum along kechokche thepik rat atum along, lake lahelo, tangka dopik abangphu pulo tangte, ilitum laphan thekpik repik, lapen rat asai klem thek-olo pu itum tingkok titi. Lapen thek-o abangphu, re-o abangphu, rat aphan joparni jopadap seta kachepado abangphu. Seta alangli along tangka avedet pulo tangte alangliphan ingnek choidet titi. Labang non ke klemkledetsi non aphrang abang ke tangka maha kedo leader aphan itum pinang seta alangli a-or adur, alangli kedamtang asai amukha ilitum lang pame kasi pinangji. Ilitum lang nangji. Ilitum aphan nangkebak, ilitum aphan nangkeron ahor a-ok. Alangli konat pen kevan. Lata lang nangji. Kachonghu lone, kachonghi lone. Mate mo election haidet pen la Block 1, la Umkhirmi laso ahavar ke ne nangkevan apidet pu pudong aje to. Kachechak pen dok tangka kevan lone. Lahai ta ilitum kamatha nangji kenangsot. Lapen ilitum jongsi non apor ahut ta bangphu kangvai along ingvai thekthelang, tangka maha pisi jongsi dunbomlang pulo tangte non ason ilitum akemang ke ningkan phongkep aphi ta ilitum chun un-e. Lasi labangso kemang along sitame ilitum lake bang do party aphan sitame ilitum kelang nangji abang ke lahelo. Rat asai alang aphrang pen klemlo ma klemkle ma. Lapen hor ok nangkebai labang ke ilitum kroikredet nangpo. Dak arat abang ke border chunche tik abang ke itum vote kipe pulo. Lapen ladak arat pensi hala angtan arat non vote kejokdunji alangtum aphan than nangji abang ke lahelo. Eso apharman, isu apharman, mo ove o, ove thomkep apharman ilitum kamatha nangji abang ke kenangsot apotsi ilitum non pen amatsi chithik nangpo, lasi hor ok nangkebai pen a-leader atum aphan ke itum pipedet nangji. Kedamtang aningkan sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame ladak vang pensi declare tanglo pusi alanglitum ningjelo. Ladak vang pen kipu kang abang ke nelitum nanglitum akemang ason an nangpeplang pi-etpo, nelitum aphan election nangpehai pusi alanglitum kachechak kang pusi nelitum karjulong ateng. Seta pini abang ke election haidet pen non ke puthot a-election nangkele thupo apor sitame pini abang ke latum pen thangnat ladak basic development ta kevanpi theklongle. Kevang ahut nelitum ta chinilo tovar ko-an le kahelo, gari amatsi nelitum pedam. Lasi pini labangso amei along pen abang ke neli chinilo, rat atum abang ke dak aning kipu thetanlo, rat atum aning kipu thetanlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam government atum prapjin pen alanglitum akemang ason, la sonni sonthom alanglitum akemang do. Isi abang ke border abang prapjin pen seal pinangji latum aphan. Sonni abang ke la BOP lapen police station Assam government pen order kedotang adim nonta kim kerek lapuson aphuthak apot kim nangji pusi pulo. Lapen sonthom abang ke latum la kadokave development, basic development abang ke prapjin pen latum aphan ta pipon nangji pu laso kemang abang ke alangtum council atum sitame ba state government atum sitame pachun pidaphrang nangji pusi nelitum ahin pen sitame sodak pen alangtum pachun.